Sawltak a lian 2 a neu 42na ah na kigelh lai ve. Guai. Sawltakte tung panin thu sin un, ci-in ah thu um masa khempeuh in ah sawltakte tung panin thu na sin hi guai. Bangbang ahi zongin ah pawlpi hong din masakna penpen pen a kuakua Trinity ahi zongin ah oneness te gen lehang, pawlpi din hun pen bang hun hong ding hiam ci-in gensak le uh cin, Pentecost pawi panin ah pawlpi ding hi ci gai ding hi. Pentecost pawi lo in ah pawlpi ding lo. Bang hang hiam cih leh Lungdamna Mate a lian 16 a neu 18na, Jesu in ah Peter tungah pawlpi ka lam ding, pawlpi ka phut ding, nang tungah tawhtang kong pia ding ci-in ah, kong pia hi ci lo in ah kong pia ding ci-a, Jesu si-in thokikin van kah a, a vaikhakna, note pen lungdamna thu gen un na pai pah kul un la, note pen teltheihna, kha pilna, hangsanna guat kisam na hih manun ah, note hih Olive mual panin ah Jerusalem khua va ciah un la, tua tengah na ngak un. Pa hong ciamsa kamciamna note tungah hong tung ding hi. Tua takte ding kamtuam pau ngah lote kamtuam pau ngah ding, a lau mite pen hangsanna hong guan ding ci-in ah na vaikhak a. Tua ahih mah bangin ah amau zong ciah takpi in ah, Marku nu inn gei tung nungah thu ngen hi. Marku nu i cih pen ei pau hi lo ahi aw. Marku nu cih pen a min pen ei pau in khel tak peuhmah hi ve. Sekpi hi ci mawk ahi ve. Lawmten, sawltak nungzuipite va ciah kik a, sekpi nu inn tung nungah kahto hi ci ve. Khial hi bel kici pah thei sam kei na hiang. A Lai Siangtho sungah sekpi nu cih bang pah sam lo hi te maw. Tua ahih manin tua Marku nu inn gei tung nungah kahto in ah thu ngen uh hi. Pasian kamciamsa ngak in ah thu ngen uh ahih manin ah, tua panin ah thungen 11te deihtakin ah thu hong nget takte tua huging pen mite in ah zaknopsa uh ahih manin ah, mi paikhawm, paikhawm, paikhawm in ni 10 sung bekin ah mi 120 hong pha a, tua 120te pen a huging ngeih lua hong ging hethat ta. Tua laitakin ah Pasian i kamciamna pen hong tangtung in ah, amaute lei tawh a kibang Kha Siangtho in ah sung sukha kim in ah, amaute pen nam tuamtuam, pau tuamtuam a zangte ahi uh hangin ah, a pau uh kithei kim hi ci mawk hi. I biak Jesu minthanna ngah ta hen. Amen. Jesu nang le kei a dingin ah si in ah kiman dingin ci pak ni, a om laitakin maw, Peter i cih pen a dawi mahmah khat hi. Ahi hangin ah a nungzui a dangte pen dawi zaw lai. A man ding galkap teng tun takte, a lawng teng pen koi teng tung hiam cih kithei lo in ah lengkek hi ci ve. Ahi hangin ah Peter in ah pen Jesu pen sihpih ngam ing a cih mah banga a namsau dokkha in ah kipei pah lenglang hi ci. Nam a neu penpen om phot ve le cih mah buai dia maw. Lenglang ve te cih dan khat. Neu a ci a sin zong tom hi ci. A neu khempeuh sin tom ci leng la hi gai. Kei en te kongpi. Kongpi bang la lungduai lua leuleu ahi ve. Tua ciangah lawmpa pen a namsau dokkhia in ah siampipa in nasempa a van khawng a tawisak pa pen sat a ngawng ban tan lian dia sat pen, a lawmpa zong na siampi na kidal a hiam, a ke a sawmna le sat kha lo zaw hiam, a bil sat kilian hi cih pen i thei hi. Tua zahtakah a hangsan Peter pen hangsan mahmah dangte tai gai. Jesu kiman zui ngam lai. Ahi hangin a sitnite le siampite in thu a sitna taktak a pen lut ngam vet lo ahi ve, tua zah a hangsan a sihpih ngam vet lo ahi ve. Dawi mahmah ahi ve. Ahi hangin tua pen kha tawh kidim nai lo ahih manin a hang nai lo na hi a. Pentecost pawi Kha Siangtho hong tun a kipanin ah tua pan lungdamna thu gen hong kipat takteh Jesu in a sapna kammal hong tangtung a, Peter aw, Pasian, i Jesu zong pen mi lungsim a thei mahmah hi. Nga man mi ahih manin nga tawh genteh ahi ve. Peter ka nungzui in nga na mat bangin mi tampi tak, pawl tampi tak a ngah thei mi hong suaksak ding hi ci. Tua na ci kei hen la Peter aw, ka nungzui aw, ngal tampi tak hong mansak ni na ci lele. Peter lungsim lawng lo den a. Ama i lungsim pen nga lam a lut ahih manin nga tawh zol a. Tua mah bangin ah a kammal pen nga tampi a mat theih mah bangin mi tampi man thei dingin ah na zol ahih manin khatvei a sermon minute 5 sung khawng a sermon ah mi 3000 sinsen piangthak pah in ah Jesu min tawh tui kiphum uh a. Tua khit takteh bangci hiam cih leh thu um mi pen nisimin kibehlap hi ci mawk ahi ve. Nisimin a thu um mite kibehlap ahih manin ah Tuate in ah kuate tungtawn pan thu sin hiam cih leh sawltakte tung pan thu sin hi ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Sawltakte in thu a hilh takte Pasian khat hi a, tanglai Pasian pen mi bang hong pai a, Tapa hi a, tua Tapa pen vanah ka ap uh in ah Kha Siangtho hun hi. Pa hun om a, Tapa hun om a, Kha Siangtho hun om hi ci-in ah gen a, zan a hi a, i pa thawn ci-in ah, thawnpi bang pen Tedim ah om kha ding hi, ahih kei leh mun dang ah om kha ding hi. Tua laitak ah a mu khat in thawnpi hi lo ni a ci ding in ah, tua khit takte tu-in ah New Eden ah om ahih manin, aw, hihte zong thawnpi om leuleu nih ci a, a paisuk ding mawtaw na hawl valval ding in, vun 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 na ci ding a ciang, aw, hua zong thawnpi om ei thum. Tua bang hi lo hi. Pasian nasepna pen a tuamtuam ah kilang hi a, Pa hun ah Pa bangin thu gel a na sem a, Tapa hun ah Tapa bangin kiniamkhiat a, amah pen kiniamkhiat in Tapa bangin ci ahih manin, Tapa a bat theihna dingin Pa aw, Pa aw ci-in ah a kam pan a pusuak hi a, kei le ka Pa tawh cih khawng a na zang zel na hi a, tua ci kei hen la, Pa cih khat vei zong ama kam panin gen kei leh Tapa bang thei lo ding hi. Tapa limlim in Pa kinei hi. Tanute zong pa nei hiam maw taw? Pa lo in maw mawk pian sam hi a. Tua ahih manin ah, i gentehna mah bangin laitui a thawnpi mu pen khat, hih teng a thawnpi mu leuleu amah amah nih, khang a khat mu kik thum cih bang hi lo a, a hun zui a Pasian pen ei muh theih danin ah nam thum in hong kilak hi a. Tu laitak pen Pasian in ah hong ompih in, Kha tawh hong ompih a, tua hangin ah Kha Siangtho hun a ci hi hang. Jesu in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua ahih manin tuate a thu um mite pen mun khat ah omkhawm in ah lungdamna thu a gente kuate, sawltakte 12te in lungdamna thu hilh ngiatngiat uh hi. Tua ahih manin ah tangthu ah pawlpi history ah bang kici hiam cih leh, AD 33 kim panin ah pawlpi hong ding a, 100 dong pen pawlpi paikhialhna khat zong om lo hi. Tua laitakin ah AD 100 dong pen a nungzuite lakah a si nungta penpen pen lungdamna Mangmu Johan maw? Tua Johan hi in ah, amah pen 98 maw te. 98 in a si in ah, a sih khit zawh kum nih zong in ah, amau tua Johan te, Peter te, sawltak Paul i cihte nungzui a nei sawnsawn vive hi maw? Amau a zui om suk zel, om suk zel ahi ve. A nungzuipi 12 i cihte pen AD kum 100 ma in a si in ah, amau sih ma tantan pen Pasian khat, tuiphumna khat, upna khat, baptaina khat a makaih uh hi. Amau hong sih khit takteh AD 100 panin ah 500 kikal in ah Trinity hong piang hi. Tel gen leng 338 kum kici in ah thu nih in kigen thei den a, 325 kum Nicene Council pan a cih zong om in ah, tua pen a thu a pulak khopna uh hi a, kizaksakna hi a, a kipsakna taktak pen 380 le cih kim ah hong kipsak pan hi. A bangbang ahi zongin ah AD 100 sawltak Jesu tawh a kithuah ngiat nungzuipite a sih khit ciangin ah, amau i nungzui sawnte in ah AD 100 khawng hih tawh, 200 khawng hih taktakteh gentehna in Peter i nungzuipa nangawn zong teekin si ta. Tua i nungzuipa zong teekin si ta. A thumna, a lina khawng hih takteh amau bang ci? Lai Siangtho hong lem. Aw, hih teng a Pa kici lo maw? Khat lem leuleu. Tapa kici ahi ve le. Khat lem phei Kha Siangtho a kici ve, ci leuleu ahi ve. Tua ciangah, thuhilhkikna lem phei leuleu Pasian khat a kici ve cin buai luai ciangah bangbang hi leh thum gawm thum ci kei nin, thum gawm khat ni ci ni in ah, thum gawm khat ci nin, Trinity ci ni in ah cin, Trinity in ah hong kipsak uh hi. Trinity in ah hong kipsak in ah, tanglai a biakpiakna tu-in zong et theih Israel ah a om lai a paiten a et zel uh. Amau tui a kiphum uh ciangin ah tuiphumna tui a kuak a bawl uh maw? Tua a kuak sungah a phum ngiatngiat uh ci hi. Tua amaute in ah bangbang hi leh hih pen phum tektek hi lo hen la, hi kei hen la, tak lel ni cih pen tua Nicene Council i cih dan a committee khatna, nihna, thumna, en local board i cih dan maw? Tua dan a amah a om toto in tua a nambat tua zahna panin thukimna om hi ci-in ah, om hi, om hi ve. Tua ahih manin ah nungzuipite i thugen pen tu laitakin ah pawlkhatte in ah Jesu in ah note vak kawikawi inla lungdamna thu a um a mah leh Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci-in ah lungdamna Mate a lian 28, tang 10 le tang 9 maw? Tua teng a kigelh ahi ve. Ahi hangin ah tua pen vaikhakna ahi ve. Vaikhakna nunung, vaikhakna pen lungdamna thu i cih pen bu li om hi. Tua bu li lakah pen Mate a tua pen a vaikhak hi pah. Luka zong a vaikhak. Tua ciangin ah Johan a zong vaikhak maw? Tua ahih manin ah Marka zong vaikhak hi. Vaikhakna zong li om a, khat bek bulphuh teta ding cih bang om thei lo hi. Luka sungah note in ah tua den a i cih mate, a lian 24 tang 40 le tang 8-na ah Pasian in ah hong ciamsa thu note tungah hong tungsak ding ci-in ah a gen ahih manin ah, tua pen pawlkhatte in bulphuh in ah Kha Siangtho tang nai lo a, a pai pahte hi kici ve. Kha Siangtho tang a Pentecost pawi a na ngak khinkhiante in ah a sep uh teh Jesu min tawh tuiphum hi. Tuni in i pawlpi pen Pentecost panin a ding vive in ah i gen tek hi a, Pentecost ni-a pawlpi dingte in ah Kha Siangtho ngah in kamtuam pau a, Jesu min tawh kitui kiphum uh ahih leh, tu laitakah i omna pawlpi a dang khawng i om khak zenzen leh i pawlpite Jesu min tawh tui a kiphum uh hiam? Kha Siangtho ngah in kamtuam a pau uh hiam? Tuate pen a san phial leh zong Jesu min in a mawhmaina min hi ci-in ah a sang zo hiam? Tuni in ah tua khat a gen nuam hi hang. Tua ahih manin a tawpna kong chohna ah biakpiakna pen tampi om hi. Biakpiakna pen tampi om hi. Hih khuang zong na Pasian bangin bia inla kun den lecin nisimin ah nang a ding na Pasian hi pah lel hi. A iang man lo kha ding hi. Biakpiakna pen a man om hi. Nungzuite sawltakte pen vangam tung hi. Pawlkhat pen Jesu thu um zaw ding maw, Peter thu ci mawkmawk in. Peter pen Jesu in a meng a piak hi a, Peter-te vangam a tunna pen Mangmuhna a lian 21 a neu 14-na na en le uh cin, sawltak 12-te pen vantung Jerusalem thakah sualpekte tungah a min uh kigelh ding a, kongkhakpite tungah a min uh kigelh ding hi ci zen ahi ve. Tua zah a vangam tung ding a dang om ding ahi a. Peter-te hell gam a tung le tung lel ni. Peter-te vangam tung ahih manin ei zong a tung dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Amau bangin a sih dongin ah hangsan in ah pawlpi a ding, Pasian a dingin ah a tawp dongin a ding kip dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei, hun om.